A ver, un saludete. Jesucito, vaya día que hace. Un día de puta madre, me cago en 10. La vamos a liar. ¡Push Asturias! Push Asturias, hostis. Qué calidad de tornillos que están oxidados. Todo arandelas en esta moto. ¡Me he hecho el puerto! ¡He subido y he bajado ya! Estaba en un kilo. ¿Has pedido para comer? No. Para vender, te habíamos dicho, vete hasta allí y pide para comer. ¿Me he dicho? Cago en la hostia. ¿Dónde vamos a comer? En Naves. Pues vete, ¿dónde es Naves? A deshilachado. A ver. A deshilachado. Ahí no es crash. Ah, sí, espera. Crash. Joder, Jesús, Ah, cada día te parece más a llover. Te Deshilachado. juro, por Dios. Deshilachado, sí, señor. Deshilachado. Dile, Con H Iñaki, intercalada. dile al de BMW que es como deshilachado. Es un cabrón, ¿eh? ¡Agur, menú! Ya han llegado. No sueltes, no sueltes. Que te veía ahí, Ya lo van a mirar. Es algo de dentro. Que me lo cortan, no sé, haciendo algo. Hay algo que te lo corta de lo... Porque la otra vez que cambias también la funda, lógicamente. Igual, lo mismo, y la misma avería en el mismo A ver, sitio. Eso, con una llave inglesa y un alicate. Ahí mismo, ¿no ves ahí? Ahí. Mira, ven aquí. Iñaki. Haz como que vas a comprar. Pasa el dedo aquí. Lo estoy pasando yo. Pasa el dedo ahí. Eso es una cuchilla. Eso es una cuchilla. Tiene dos. Eso es una cuchilla. Y hay un momento que roza aquí el cable. Va rozando, va rozando. ¿Cómo vas a rozar ahí? Que sí, hombre, que va rozando. Poco a poco va rozando. Quita uno. Este cable viene aquí. Mira, ahí lo tienes. Está todo el rato. Tú gira la dirección. Habrá un momento. Puta madre, puta. Bueno, yo no he hecho ni puta foto, que sepáis. Pues entonces no vas. No he hecho ni una puta foto. Si no has hecho una puta foto, no vas. Claro, como no es Le Mans, pues la toma por culo. No quiero hacer Le una- Mans es una cosa y la isla de Man es otra, ¿eh? No Sí, sí, confundamos, sí. ¿eh? Yo soy Le Mans. Ah, tú eres francés. Tú Yo no, soy macho. Le Mans. Tú no, macho. Yes. Yo soy Le Woman. Mira, esa me la sé agredió, como es como la mía. Son como cajas de herramientas, igual esas maletas. Es que si esta se infla y desinfla. De verdad, ¿eh? Esta la compré sin saberlo. ¿Será que ha sido esto? Esta. De verdad que sí. Que se enfría, joder, la sidra, la hostia. Hola, qué bueno, tío, pero buenísimo. Vale, es que Los si otros no, artilugios son como aquello, tiene un timbre. Oye, Sabe- Amador, a ver si pon sabe la igual. boca. ¿Sabe igual? Ok, dale. Mira. Más rico todavía. Está hecho.
Ya me he puesto con una morcilla. ¿Qué poco me gusta poner el gusto a mí? Poco me gusta a los demás. A vosotros sí, lo vamos a ver, ¿no? ¿O qué? Sí. Me cago en 10. Así es. ¿Quién es? ¿Quién es el hermano? El que murió ahí ahogado en Cantabria. Pues ahora un Hostia. inglés. Qué bueno. Sí, señor. A ver que está buena. Cuando nos lleguemos allí, me mira los pies, ¿eh? Me hace una foto de los pies. A ver si te han cortado la circulación o siguen ahí. No, a ver si están secos. Ah, vale. No, espera, pero no te mojes. Claro, claro. El primero y el último que lo hace. ¿Verdad que no? No, es que nosotros lo hemos visto.
está, los 100.000.